Ítölsk affelling. Í þessari affellingu notum við jaðarnál og við byrjum á því að taka bandið og mæla cirka svona 4 lengdir af prjóninu. Og það er 1, 2, 3, 4 og þá myndum við klippa hér. En ég ætla að nýta gatnið, þannig ég ætla að nota það og við byrjum á því að þræða nál. Svona, þræðum jaðarnál. Og síðan er annað að nú er ég að prjóna fram og tilbaka og ég prjóna brugðið þannig að það lykkjustaðan snýr öfugt. Þannig að lykkjustaðan hér snýr öfugt og ég þarf að byrja á því að laga það. Annaðhvort er hægt að gera það bara fyrirfram ef þið prjónið brugðið eins og ég eða þá færa það eins og ég ætla að gera núna. Kannski geti það verið svolítið ruglandi en allavega við byrjum á því að fara inn með nálina hér inn í og drögum alveg í gegn og tósum svolítið þétt í þetta svona. Síðan förum við með bandi hérna aftur fyrir og förum milli þessara tveggja. Komum með bandi hérna fram fyrir og þessi lykki er brugðin. Þá förum við inn í hana svona og drögum út á bakvið í brugðinlykkjunum, drögum við út á bakvið. Síðan komum við hérna fram fyrir og förum inn í sléttulykkjuna eins og við ætlum að prjóna hana. Og nú má taka hana af. Lykkja númer 2 hér er slétt. Þá förum við fram fyrir og við förum með eins og bandi liggur. Það liggur svona. Þá förum við hér inn í lykkjuna. Þetta er slétta lykkjan. Förum hér inn í hana og drögum í gegn. Svona. Og bandið liggur svona og förum hér í gegn. Nú förum við aftur fyrir. Af því að lykkja númer 2 brugðin. Förum við hér. Og svo aftur fyrir að því þetta er brugðin. Og svo inn í sléttulykkjuna eins og við ætlum að prjóna hana. Bandi svona. Nú þurfum við að færa lykkjuna. Þetta getur verið svolítið ruglandi kannski. En þið lærið allavega lykkjustöðu í þessu. Svona. Og við förum inn í lykkjuna svona. Þetta er slétta lykkjan. Drögum í gegn. Svona. Brugðinlykkjan inn í hana svona. Og tökum hana af. Brugðinlykkjan er númer 2. Þá förum við á milli. Drögum í gegn. Inn í hana eins og ætlum að prjóna hana og aftur fyrir. Brugðinlykkjurnar fara aftur fyrir.
og svo slétta lykkjan fremsta inn í hann eins og við ætlum að prjóna hana. Og nú þarf ég að færa lykkjustöðuna og þá fyrir við slétta lykkjan framfyrir og beint inn í hana. Svona. Og brugna lykkjan hérna beint inn í hana líka. Og draga í gegn. Og sjá þetta svona, þá kemur þetta svona eins og það sé engin kantur. Nú brugðin lykkja og við förum inn á milli. Þetta svolítið flókin affelling. Förum inn í hana eins og við ætlum að prjóna hana og aftur fyrir brugðin lykkjan, aftur fyrir. Og inn í þessa eins og við ætlum að prjóna hana. Nú þarf ég að breyta lykkjustöðunni. Og þetta slétt lykkja. Þá förum við inn í hana eins og við ætlum að prjóna hana. Nei, ekki eins, nei, beint inn með oddinn segi ég. Beint inn með oddinn. Svona. Oddi hér. Og beint inn með oddinn. Svo ég segi, þetta frekar flókin affelling. Ok, nú brugðin lykkja númer 2, þá förum við aftur fyrir. Og alveg aftur fyrir. Og svo núna framfyrir og tökum hann af, færa lykkjustöðuna slétt lykkja beint inn í hana. Þegar slétt lykkja þá eins, það beint inn í hana á báðum. Tökum af. Aftur fyrir, að því brugðin lykkja næst. Og aftur fyrir. Og framfyrir og í gegn. Minn ykkur á að það hægt að hægja á vídeónu eða hraða það ef þið viljið breyta lykkjustöðunni. Framfyrir og þá förum við beint inn í hana. Og beint inn í hana. Tökum hana af, aftur fyrir. Og brugðin lykkja aftur fyrir. Tökum hana af, breyta lykkjustöðunni. Slétt lykkja framfyrir og beint inn í hana. Og þá alltaf beint inn í líka svo brugðin lykkjuna, það eins þegar þú fer framfyrir. Og að finna sér upp einhvern svona
einhver aðferð til að muna það. Og núna brauðin liggja og þá fyrir við aftur fyrir. Og beint inn í hana, eins og við ætlum að prjóna hana og í gegn og aftur fyrir. Og slétta liggjan svona. Og breyta liggjastöðunni. Og þessi liggir slétt, þá förum við fram fyrir og beint inn í hana. Og beint inn í þessa. Tökum hana af og við endum á því að fara beint inn í þessa svona. Og svo gengið frá. Og þetta svona affelling, þannig að það eins og hún haldi áfram hérna bara alveg yfir. Sama. Og mjög teygjanleg.